Changsatai rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Ripengrang, da·oba anga na·simangna ba·ra dakmande mesokna gita ra·bataenga. Ia video-o niangbo, ian maroon colour ong·a, two piece gane mesokatgen. Niangbo ning·achiko mesokatchenga anga. Ian an·ching A·chikrangni dokakode dingtang mancha ma·sia. Chone chonemna ning·achi kae donangaha. Name dake niangbo aro ia ja·rikamrango ma·sina gita man·aia. Rikingrangba namen nambeaha, nitobea. On·tisaba chotarang dongjani. Ia rikingko mesokatenga anga, niangbo ripengrang. Ja·rikamrangko niangbo aro rikingrang chotama chotja, chota dongama dongja uarangko na·simangna anga mesokataha. De anga iachiko mesokataengaha, niangbo silama silja, tango sila ong·ode comment ka·e aganchimpabo aro ra·na sikgiparang donggenchim ong·ode man·aigen, darangni order-ma ba kangaba ong·jasa. Ian gane mesokatenga, tango anga screen-o phone number-ko on·atgen. Silama siljama niangbo. On·tisa ba·rade medium ong·aiha, agre dal·aba ong·ja, chonaba ong·ja dakemina medium size. Mande agre dal·giparangade on·tisa chu·ong jagra dakainok, dal·ade, dal·animangba ok dal·e milgiparangade melijawaha, on·tisa kinglengagenok. Gipreja gita dakainok. Chuniba donga. Chunikoba mesokatgen anga na·simangna. Ian uni chuni ong·a. Chunikoba bon·aoni a·bachengaona pulko jolgimik kulemina chinga dokaha, nigemina aro ia jeko ganaon diamond on·ahachim, bimikko de·doahachim, white-ko on·aha, apsan colour-ko ba gridingkon chinga ja·tekoba tariaha. Silama silja tango comment ka·e aganchimpabone ripengrang aro ra·na sikgiparang dongode man·aigen. Indime damko ma·sina sikgenchim ong·ode, comment ka·emna sing·atode anga comment-ode aganatna gita nangnikjaenga. Mainanoba anga unode agana gita kusi ong·jaenga. Nimna na·song phone number-ko ra·emna angna call ka·emna ba chat ka·emna sing·na gita man·aigen. Damko ma·sina sikode call ka·emna chat ka·e, message ka·emna sing·atebo anga na·simangna damko aganatna gita man·aigen. Name dake niangbo chuniko silama silja. Ja·te tariarangko. Name dake anga basikoba angni chuni ja·te tariako na·simangna mesokatagen. Indikemna sabarang angni video-ko nina namnikgenchim ong·ode, like aro share, subscribe ka·emna donangpabo, mainanoba gital gital video-ko niksona man·gen. Ganarangko, sila silarangko niksona gita man·gen. Da·o dingtangko mesokattaigen anga, niangbo, chocolate colour donga. Uko mesokattaigen. Ian ong·a chocolate colour. Pul silama siljama. Pulrang silama silja, ganana krama kraja tango comment ka·e aganchimpabo. Aro ra·na sikgiparang dongode man·aigen. Iaba darangni kangaba ong·ja. Silama silja pulko bang·en gipekola. Be·en gimik. An·ching noko dokako dingtang mancha ma·siaia. Ning·achiko nion ma·siaia. Chone chone kanigimin. Kani mesokataigen anga iakoba, niangbo. A·gitalode ching·bran pil siljok iaba. Bang·e ganade dal·aba ong·ja, ro·aba ong·ja dake dakaha, medium size. Iaba mande agre pile dal·giparangde meli brejaoha. Te·rakrak dakaha. Iani chuniara ia ong·aha. Chunigipa bon·aoni a·bachengaonan, a·bachengaoni bon·aonan pulko bon·en kolaha. Rikingo design on·emingna kolaha. Iani cholara ia. Cholaba pul bang·emingna kolaha. Miksepchona chunako. Niangbo sile nikama nikja. Kanade a·gitalde sile nikbejok. Biba bang·anigimin. Chuniba silaha. Chuniba on·tisa medium-sa dakaia kan·dikaha. Ro·aba ong·ja, kan·dikaba ong·ja, kemina ganaba ua apsan. Badiaba manderangde ro·ako namnikja aro ganaba dal·ako namnikja. Unigimin dingtang dingtang dakemina chinga ganarangko doka. Badiabade ra·na sikoba ba·ra dal·anigiminan ra·na man·ja inemina, inanigimin chinga ba·rarangko mitamko kan·dika, mitamko ro·a dakemina taria. Saobarang ia pulko da·o angni mesokatgipa ganako man·rikjagenchim ong·omangba, jajrengna nangjawa, ia apsankon chinga bang·e dokenga. Doktaienga, man·a bang·angjaengjok. Ia pul apsako sakgipin ra·e katsonaba donga. Uno man·rikjaode, ra·taina gita man·aigen. Name dake anga badale mesokattaienga niangbo. Ba·rade namen jrebeha, te·dikdik dakemina jrimpiljok. Dakemina da·alni video-de inon bon·aigenok. Changgipin video grongtaina. Angni video-ko nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.